And remember, Peter was definitely right, and this is really not a pipe, but a portal to another dimension. And I'm just standing here, getting ready for my flight. And Witlabas is home, so I can really get his back. But I would like to let the drum get me high. I would like to let the drum get me high. Sengicela iminqweno kudala ndidla isikhalazo sindimpephu ubungqina makhandlela andiphendula ngeenyembezi lo mhlana uthwele umthala umoya usebenza iintsuku ezingama-29 ecengilitye apho unomthubulana angafumana khona uphola xa edinga ukuphila. Yiloo nto sisithi inyanga singcebazalo ke sixube nokuphila kwam umlingo okhanya kweenkwenkwezi nomoya kudla imvutho selubona ukufa into wathwasiswa gebe waqiniswa nezile ehlathini xeshanye zalingani nomthelo wenyengezi ikhaya lapho intliziyo ikhoyo ihleli kum le nto kodwa ndiva kwabanye iindevu zikabawunawana zifika intloko umvandedwa ufuna undiyeka undihlalele kungamele edina ngaphakathi sindakhela intlongo fumathongo olulelangwabo ukhiphisa izinyembezi xebe ngamanzi esihle endleleni endleleni ndibandifuna ukuthi ezindongeli zomlambo nqumbe esitikithini somhlaba wamampoto fumathongo olulelangwabo ukhiphisa izinyembezi xebe ngamanzi esihle endleleni hayi mani endleleni nje ndibandifuna ukuthi ezindongeni zomlambo nqumbe esitikithini somhlaba wamampoto fumathongo olulelangwabo luqinise ngabathunya ngotilezelikucale ngedolo iyewolonke yena olwambo lunzima umnqanzi ukwenyuka kodwa le ndlela yabalula ozothula umthwalo ngokwehlisa ingqubo nokuthatha kakazive lungelucela uxolo yitshoni kunye nam yitshoni kunye nam yitshoni kunye nam yitshoni kunye nam Fumathongo Fumathongo Indlela ebulazibone Inkcukacha zineenkomo zikantu amaxhalanga alindele ugqumelele ukugqinana amathambo ukubetha kwale ntliziyo ndivisa ndisengcondo ndiyasola kambithe kule mithambo amanzi yimpilo kodwa ndibona ukufa kamachibi nemilambo entabeni kumqoloba nasentlango masibone ntshobo shiya amanyathelo kulo mzila apho ufuneka uye khona inzali yakhe izawufika qala namhlanje okanye ngomso ngentwasahlobo okanye ngokwindla sizawufana iziphumo nangobusika ndayiqale yam indlela ndikuyo nangoku phakathi kokufa nokuphila umnikazi undibiza ngomlozi emveni kwengqondo utyala iingcinga zomntwila ndiphanda ngumoya ongenathuli ndimanziswe imvula engenamanzi usizofunda umphefumlo ungekho ngxaki ndiwuhambile umgama ndizifundisa ukuyeka ukungama ucenga umoya funa intliziyo enyulu nengakhawulezi ukungama akho nto ehlukumeza ingqondo ukudlula ukwazi ukufa usaphefumla uthanda. I stand at this corner feeling grounded. As I stand and stare at these walls, all I see is darkness. My soul screams, screams into the abyss, screams in search for my internal peace. I scream standing at the center of the Addressing a crowd of gods and goddesses, I am pleading for life. I am pleading for light. I am pleading in hopes to ease this pain. Kubuhlungu. Ask any sangoma. Ask any prophet. It takes going through a lot of pain to finally make sense of the whispers from the spirits. And so I am pleading. I've even made a sacrifice. Look at the goat, it's bleeding. Ndiveni isihlwele. I am pleading in hopes to ease this pain. Buhlungu. Sikhona, Lord. Umoya afika kuyesu nakumuntu okuvela nje qha awunandawo yokuhlala ngisathwele inhlungu. Imboni engaboni inkophe zibamba inyembe zamedladlela inkungu. Ndiguqathe inzwane ezingavakali bengathi anamilenze. Ndithenga umoya ngamakhandlela igwaja nempepha yamawele. Ndihlambulula izinyanya esaphethe igazi ngozinikela emanzini umlambusele. Yebo. Lamazwi ukulanda umoya kanotatalo avuma ukufa jike entombeni ubunzima becamaguza ngamele. Ukufa lenye inqanaba lobomi uzawuqala ubona abakhalonyana uyamkele. Samba now. Hey. Uze. Hey. Umdala wanika inunu abantu okalisa amazwi kunzulwa ngesuluwele. Ukuzinikela komphefumulo wakho kwintombi enenhlezi engenasigqibo. Kukhuleka ukuphuma zingangeni inzipho. Nami ke ndafika komlanjana wothando. Talk. Yebo. Nami ke ndafika komlanjana wothando. Apho khona uvele udungene ngakenzipho. Uthando kophula. Udufise nogambela inkanyamba uzinikele ngempilo. Ndifunda uba nomonde wekhokho bencamla isiqhamo ngenjongo zokuqonda kunesongo nongaziwayo. Hayibo. Okwam ukusindwa kuphungula kuzikelela amanzi angangenwayo. Le miqolo ziimpendulo zemithandazo yaphendulwa phakathi kwentaba enganyukayo. Ukufa kombono kaMvelingqangi intabalalo kwakho sawubona ukuhlabana kabantakwe. Ukuchitheka kwegazi ndelenza isiziba ukungcola kwesiteleko sikaNomkhubulwane untu angaphinda azale. Izwe lifile. Umhlaba sembo awusamili izityalo wambathwe ligazi. Iintombi azifumani mendi, iinkomo zitshabile, ingcile lumbethe lo mfana usadibani naye. Satheni God. Kuthiwa oyise bazawukula lo nyana. Abantwana bomntu bazawuqhelana ngekrele. Oomama bazawulaxa zimizi. Sibona amagqirha emini elithanda izulu ngesele. Biyeza ubusika obusikayo kuzawuhamba amadoda amadala ukuntshikiza kwena. Sitshaba. Umlambo uzawuchipisa iinyembezi sawubona ukuwa kwentsika esisigaba. Ulandela uzawuqala. Bimbi. Umbono wegonqonqo likinilanga. Selijike jonge embo ngamehla bhutsha umlilo. Yebo. Hayi wena. Sinqosi isigodlo. Hey wena. Likhali ibhelembe. Umkhonto uzaklinya. Igazi liqengeleke emqubeni. Ngelongcolisa amanzi azisa impilo. Hey. Ikhakha lizawukhala isithukuthezi sento sibuke ngimfazile usizo uphutha nakosombawo lelibonqono. Kodwa akukho themba, akukho themba kube gqibeleni isagweba sebhonqono sibona sithekeza ukhakha likamsingqo. Ulwandla lusaphefumli luphelelwe ngamandla okuphilisa. Izawuphuma emhlangeni inyukele phezulu ivale ngoginyilanga ziwe inkwenkwezi. Yo. Zithezeka amandla izinyanya, lingasalawuleki ithongo. Wena. Umhlaba usike kumanzi amnyama. Yebo. Uthandaze. Yebo. Hayi. Uthandaze. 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 Abagxalaba bathwele ngalonde bayandisinda, ndingaxhalaba, ndidinga amandla. Kwelinye iphupho ndifumene idliso, cela nilikhuphe, buhlungu isisu, ndiyaxhalaba. Kudala ndincenga oluhambo, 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 kudala ndincenga oluhambo. Noma liliwa noma lithafa, nzobe lomfula kuze indaba, ndincenga uhambo, ndincenga uhambo. Imikhono yomile vele imithambo, kwaye yomile kuyo intambo, ndincenga uhambo, ndincenga uhambo. Yasivinini ngesolo lwabo, ndifika nini thumba inyawo, dala ndihamba, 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 dala ndihamba. Andilali ebusuku, ndithuthuzela isikhalo senkosi ezaphelile makamkhosi, ndihlutshwa kubona ukumkani yitsa santolo engakwazi ukuhlola kwintloko, kaloku bamqhawile, bamthathile entloko. 1818 makwedini kumahlathi kaHoho, amangqika ebishana, amagcaleka bacekhona ngoqoko osiqonda isibongo seduna kakhawuta, ingathi uqongile kumsithi ubhubhile, yazogoma layisebenza ihlonitha Zulu likantani, ukuthanda kwami isiXhosa kuhlale ngokuhamba amaqhalo apha isingqonde komlungu kaXhosa ngapha kuphali, ndibona iintloni zikangqika, amatshabatshaba aqale kubuza ngentloni awayenza kunitsa, ndivala amehlo, bona uziyeka ithambo lenyoka yintyengudina, ndibona inkosakadami notshawe bezithwanande ngosiko olukhulu, andali isiqala senkosi uLudambe amthathe umhlaba makhulu. Dala ndihamba.